Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yua anŭn syukur wơ̆t tơlơi nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, kơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala brơi tơlơi tơbih kâo, hmâo sihat dan selamat, hmâo mơ̆ tơm kâo pă ti waktu mơrep anai, dan hmâo mơ̆ păng majlis agama Allah Subhanahu wa Ta'ala anai kơi. Yua anŭn kơi pă mlam anai, lŏn akan him jai mơ̆ng maudu asa. Maudu anŭn, anŭn yơh tơ hai gang kŏng thâo mơ̆ng gŭ gai kiamat kŏng čơƀaih laih anai. Adakah mơnuih sia, rơ̆k kơ hai gang kŏng thâo mơ̆ng bê wili kŏng čơƀaih laih lĕ gai kiamat anai akan jơ̆ng gai laih anŭn. Yua anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala tơlơi hơmăt hơbâo. Tơlơi lu kơ tơlơi măt tui ƀơ̆n đañ sơkung Facebook gil gai anai lĕ. Allah Subhanahu wa Ta'ala brơi hmâo bla sa rơ̆k kơ čơmngư sa kŏng ngă brơi ពិភពលោក tŏ sao kơtao črô čơƀol. Krŏn tơ Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lơƀong mơ̆ng phŏng tơlơi tơbih kâo mơ̆ng čơmngư kŏng sa, pơngă ƀĕ tơlơi tơbih kâo anai, kŏng tŏ ngă ƀŏk lŏ anai kơ sao kơtao huĭ. Ñu brŭ tơbih anai, krŏn či brŭ kŏng sĭt mơ̆n kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lơƀong pă tơlơi tơbih kâo. Kơ lĕ brŭ tơbih anai kơ sa ta brŭ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn sa hơlăn ñu tơbih kâo. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam Quran lĕ, "Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfus wath thamarat wa basyiris sabirin." Mơnă ñu lĕ, tơl kâo sa lơƀong nao pă hơdơ̆ng tơbih kâo, mơ̆ng sa sesuatu kơ asa sa, mơ̆ng huĭ. Yua anŭn brŭ kŏng tơlơi huĭ, yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala tŭ brơi bla tơlơi, tơlơi hmâo gŏ kơ, tơlơi čơmngư kŏng kơjăp kơjăp anai. Kơ či brŭ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lơƀong tơlơi tơbih kâo khăn wơ̆t tơlơi huĭ. Wal ju', tơlơi brŭ ơ lơpa. Yua anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala hmâo sa lơƀong tơlơi bloh yơh. Kŏng mơ̆ng tơlâo, sơman tơlâo, yua lĕ sơman Pol Pot anai. Kơ tơlơi hmâo ơ lơpa anai lơhua. Brŭ anai kơ či brŭ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tơlơi tơbih kâo mơ̆n. Wa naqsim minal amwal. Tơlơi Allah sa lơƀong kơi. Brơi tơlơi ai tơlơi anai khuah krăng. Smông tơlơi ngă ƀơ̆ng khan, ataupun tơlơi ngă ƀơ̆ng anai hŭl pĕ ôh. Brŭ anai kơ či brŭ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pă tơlơi tơbih kâo. Khăn thâo tơlơi anai kơ kŏng sabar kơ ôh. Brơi tơlơi ngă ƀơ̆ng khan, brơi tơlơi ngă ƀơ̆ng hŭl pĕ ôh, tơbih anŭn kơ či brŭ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lơƀong pă tơlơi tơbih kâo. Wal anfus. Tơlơi Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lơƀong kơ brŭ kŏng brŭ hăt kŏng tai. Smông tơlơi tai ahli lăm gru sa tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn theo thom spa kơ ôh, brŭ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lơƀong pă tơlơi anŭn. Wal anfus. Wath thamarat. Tơlơi Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lơƀong kơi. Mơ̆ng djam tăm, phŏn kyâo pơtao tơlơi kŏng tơlơi pla anŭn kơ hmâo boh ôh. Jing Allah Subhanahu wa Ta'ala mơyai anai kơ yua lơpao thŏn mơ̆ yơh. Brŭ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lơƀong tơlơi tơbih kâo anai. Yua anŭn tơlơi ƀuh lĕ djam tăm ataupun phŏn kyâo, kŏng tơlơi mlem liu tơlơi kŏng tơlơi tŏ pla anai, tơlơi mơnơ̆ng mơ̆, tơlơi thŏn mơnơ̆ng mơ̆ kơ tơlơi boh ôh nao ataupun boh hai tơlơi boh tơkĭ nao, mơnơ̆ng mơ̆ pla, pai pla kơ nao, hmâo tơmâo ôh tai bih. Ataupun pla pơŏ, yua lĕ pơŏ čan ti pơŏ blĕt anŭn, đang đang pla nao hmâo pơngu ôh, đơ sa pơđiă đai, čuh pơngu bih, tơlơi hmâo boh, tơlơi hmâo thâo yơh. Jing brŭ tơbih anai, kơ či brŭ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lơƀong tơlơi tơbih kâo, tơlơi či brŭ kŏng sĭt mơ̆n. Allah Ta'ala ka sa lơƀong či brŭ kŏng pơkŏng ôh. Brŭ tơbih kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mơyai lăm ayat anai kơ brŭ kŏng sĭt sĭt sa lơƀong tơlơi anŭn anai. Wa basyiris sabirin. Tơlơi mơ̆n kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala Gre Nabi tê pơhmai lĕ bre hơ, bre đơ̆m năng tal, đơ̆m năng nao sơbai tai wai, nao pă găng kông. Sabar, sabar gre wă, sabar kông brŭ kông Allah Subhanahu wa Taala, hôm jai mơ̆ng kơngŏ mă nai, brŭ kông hôi, brŭ kông lơpa, ơ lơpa, brŭ kông khuah krang tăp ao drai, brŭ kông tai, dan brŭ kông đơ̆m năng tam lem liu drai nao hô pô ônăn. Tơ̆ng bih nao kơ Allah Subhanahu wa Taala, bre Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bre đơ̆m năng khan wai, găng kông sabar mơ̆ng brŭ tơ̆ng bih ni, akan hơ tơmâo surga insya Allah. Wa basyiris sabirin. Bih ni mă nai lĕ Allah Subhanahu wa Taala bre Nabi tê Muhammad năn, bre đơ̆m năng sem, nao pă găng kông drôm sơbai mơ̆ng brŭ hăt tơ̆ng bih ni, brŭ kông Allah Subhanahu wa Taala sal ƀong ni. Dan brŭ kông hôi, brŭ kông jơmngư, gre săn skai ni kơ brŭ sĭt bĭ bai. Pơntai Allah Subhanahu wa Taala tim tơ ôp đao brŭ, đao bŭp nuih lĕ wattaqu. Bre tê hôi wai, Allah tim tơ ôp đao biă lăm bŭp nuih kông bre hôi, bre gơ̆ng lơpa ni Allah kah bre hôi ôh. Pơntai Allah Subhanahu wa Taala mơjai ti dalam ayat Quran kơ ngai kơ lĕ, wattaqu yauman la tajzi nafsun an nafsin syai'a, wa la yuqbalu minha syafa'ah, wa la yu'khadhu minha adlu, wa la hum yunsarun. Pơntai mă ta ayat ni wă Allah Subhanahu wa Taala đao bŭp nuih lĕ hôi. Bre phŏng hôi wai. Čơbă ble ble kơngŏ mă kơ nai, ayat kơngŏ kơ nai, gơ̆n nai bre Allah sal ƀong, brŭ kông sĭt. Pơntai mă ayat ni wă Allah lĕ Subhanahu wa Taala lĕ, wattaqu yauman la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Mă ka bre phŏng hơ, hôi wai, gai năn, gai năn gai kơ, gai kiamat. Ni brŭ kông Allah Subhanahu wa Taala sal ƀong jơmngư gre săn skai ni, brŭ kông sĭt mơ̆n. Brŭ ơ lơpa, brŭ kông sĭt bĭ bai. Pơntai Allah Subhanahu wa Taala đao bŭp nuih lĕ wattaqu, bre mă ka bre phŏng hôi wai. Gai năn gai kơ, gai kiamat. La tajzi nafsun an nafsin syai'a. Tim teo hai gang, ăt tŏng kăo nao meh ôh gai năn nă. Lăm dŭn jai ni tê gŏ, tê tŏng kăo hâu. Ha, pe nao pet. Gŏ kơ mlam tê ăt pe nao pet hâu, tuah kăo tŏng kăo hâu. Pơntai gai năn kơ Allah Subhanahu wa Taala đao bŭp nuih lĕ hôi wai nao pă gai sa năn gai kơ, gai kiamat. Tim teo hai gang ăt tŏng nao pă hai gang hâu ôh. Wa la yuqbalu minha syafa'ah. Ten kâo ăt antara kŭm kâo tơtul kơ antara kŭm gai năn gai kiamat năn hâu hai mă ăt antara kŭm kâo tŏng kăo ôh ti gai pă gai năn. Wa la yu'khadhu minha adlu. Adlu bih ni ni mă nai lĕ gai năn kơ kâo tơtul ôh brŭ kông loh. Loh mơ̆n bĭ mă nai lĕ. Mơsĕ lĕ kơ gai lĕ gai ni. Yua lĕ nư̆ čô drai ataupun ten prưn drai, ahli drai năn teo hâu tuih kơ sa. Lŏ nă jao gơ̆ng čăm, pơ drai năn gơ̆ kông hâu lui, tê ăt nao loh mơ̆ng wă hâu. Pơntai gai năn, kơ tim teo hai ăt loh, kăo nao meh hâu tim teo gai pă gai kiamat năn. Wa la hum yunsarun, ten phŏng ñu nao kơ tim teo hai nao tŏng ñu hâu gai. Wa la hum yunsarun. Yua năn khăn ñu bre tê tŏng bih kăo tê hôi, nao pă Allah Subhanahu wa Taala hôi, nao pă gai kông kiamat năn. Ten Allah mơjai mơ̆ng gai năn kơ lĕ, yauma la yanfa'u malu wa la banun. Allah firman lĕ, yauma la yanfa'u malu wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Mă nai lĕ gai năn gai kơ wă, gai kiamat năn, gai kông tiap ai drai. Ten nư̆ čô drai năn tim teo ôh hâu manfaat nao pă drai. Nư̆ čô drai năn hâu ôh, hâu ăt tŏng drai hâu ôh. Ten ñu tim teo ôh hâu manfaat nao pă drai ôh gai. Tiap ai drai, kâo hâu ăt mă tŏng drai hâu gai bih năn. Kông drai tŏ khŏm tuah ñu. Sehingga ngă bre drai ni klă masjid, wao masjid, wao waktu semiang, đe sa kơ, đe sa tiap ai năn. Pơ gai năn, tiap ai năn, tim teo ôh hâu manfaat nao pă drai. Nư̆ čô drai, kâo hâu ăt tŏng drai hâu gai. Yua năn bih ni ni, khăn bre nư̆ čô drai hâu manfaat pă drai gai kiamat năn, khăn ñu bre drai pơmku bĕ ñu, ta bĕ ñu. Đăm bre ñu hâu manfaat pă drai gai kiamat tê. Ten tiap ai năn bih ni tê khăn hâu manfaat pă drai, khăn ñu bre drai pơlô sedekah lăm brŭ ugama Islam, lăm jơlan Allah Subhanahu wa Taala, khăn ñu bre drai sedekah tiap ai drai năn. Yua năn tê hâu măt, hâu thao, hâu băt măt lĕ. Hơdôm gai ni, ataupun hơdôm blan ni ni. Tê nư̆ mă tê lĕ gai kiamat ni gai ni, ataupun thŏn ni, ataupun lăm blan ni. Tê hâu măt. Pơntai nư̆ mă kơ hâu kăn măt lăm pha pha nô gai. Lebih kurang 7, 8 thŏn ataupun 10 thŏn mă ni, tê hâu măt gai, tê gai lĕ lăm thŏn ni ni, tê kiamat thŏn ni yơh. Lăm blan ni, ataupun lăm gai ni, tê hâu măt. Tê năn tê bai mơ̆ hadis, hơbĭn lĕ, găng lĕ kông mư̆ pơrmien năn mă khan găng. Lĕ gai ni gai kiamat, thŏn ni kiamat, lăm blan ni kiamat. Kơ găng năn kơ găng kông pă đe san hadis Nabi ten ayat Quran Allah Subhanahu wa Taala. Tê hơbĭn lĕ ñu mư̆ kơ ƀai mơjai, pô kăn bŭp nuih Nabi mơjai ôh, pô ñu lĕ Nabi ni mơjai lĕ ni, Nabi mơjai lĕ tê. Ataupun đăm ƀai khăn wơ̆ng čưa ñu, Ñu lĕ Nabi anăn khao khát mơ̆ lĕ kiamat anăn thŭn anei anei, ataupun lĕ blan anei, ataupun lĕ mgai anei. Kơ gah anăn gah kông păđisĕt anăn hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anăn tơ păng tơ ƀai mă păng hadis Rasulullah, hadis mơ̆ng an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Mơnă ñu lač, hadis mơ̆ng Abu Hurairah radhiyallahu anhu kơt hŏ mjai lač, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt hŏ bersabda lač, "Man kadzaba alayya muta'ammidan." Hai hai yơh ñu mjai kơ sa sa hlâo mơ̆ng gŭ hăt kâo anei. Hơget kông kâo mjai ôh, pơ ñu mơ̆ mjai lĕ kâo anei mjai. "Falyatabawwa maq'adahu minan nar." Maka khăn ñu brei ñu triêm lĕ bi ñu anăn kơ pui nerka, ataupun nerka jahannam. Na'udzubillahi min zalik. Yua anăn khăn yơh hơbĭn lač tơkai pơmăt gơ̆ng gơ̆ sa sa, tơ djŏ srao čriêu. Adakah gơ̆ng anei sahih kơ ôh, gŭ anei gŭ mơ̆ng hadis sahih kơ ôh. Kơ lĕ hơbĭn lač tơkai mjai, pô hơget kông Nabi kơt hŏ mjai ôh, pô tơkai lĕ Nabi mjai, đăp ƀai khăn brei mnuih tơkai sa anei tui tơkai. Pơ anăn tơkai anei, lĕ bi tơkai anăn Rasulullah lač, "Falyatabawwa maq'adahu minan nar." Khăn yơh brei ñu maka triêm wai lĕ bi phŏng ñu anăn, ngă kông mjai anăn nerka. Yua anăn gŭ gai kiamat anei ti mlei hai thâo ôh. Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn čơƀaih ti dlăm Quran lač, kông kơt hŏ firman lač, "Yas'alukan nasu 'anis sa'ah, qul innama 'ilmuha 'indallah." Kơt hŏ mjai khitan pă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lač, "Yas'alukan nasu 'anis sa'ah." Wahai Muhammad, gah akan êsua hơ̆ mơ̆ng gŭ gơ̆ng kiamat, gai kiamat anei. Gah akan êsua hơ̆ mơ̆ng gơ̆ng gai kiamat anei, hơbĭn mơ̆ng gai kiamat anăn, "Qul innama 'ilmuha 'indallah." Wahai Muhammad, tơl ƀai hơ̆ čơlai wai lač, "Innama 'ilmuha," sabab biă gŭ hăt thâo mơ̆ng gơ̆ng kiamat anei, "'indallah." 'Indallah ta gah kơt. Allah ti mdŏ lač, "'Indallah wa rasulihi." 'Indallah. Hơgah Allah Subhanahu wa Ta'ala kơt, kông thâo mơ̆ng gŭ hăt kiamat čơƀaih lĕ gai lai anăn. Yua anăn hơbĭn lač, dê gah mă ah ang lač, gai kiamat anei thŭn anei, ataupun lĕ blan anei, ataupun lĕ mgai anei, gah anăn kơ gah kông păđisĕt hŏng Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala anei. Gah anăn hŏ tơtul ôh. Kơ Allah khăn čơƀaih. "Yas'alukan nasu 'anis sa'ah." Gah akan êsua hơ̆ wahai Muhammad, gơ̆ng gai kiamat anei. "Qul innama 'ilmuha 'indallah." Hơ̆ čơlai wai lač, ti mdŏ hai thâo mlingkan dŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala gah kơt. Tơl ayat gai kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lač, "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Qul innama 'ilmuha 'inda rabbi, la yujalliha liwaqtiha illa hu." Mơnă ñu lač, gah akan êsua hơ̆ wahai Muhammad, mơ̆ng gơ̆ng gai kiamat anei lĕ, tơ gai lač akan gai kiamat anei akan jơ̆ng mai. "Qul innama 'ilmuha," tơl hơ̆ čơlai wai wahai Muhammad, "Innama 'ilmuha 'inda rabbi." Sabab biă gah kông thâo gơ̆ng gŭ hăt kiamat anei kơ mlingkan ta pô kâo gah kơt. Rabbi anăn hai wă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hŏ kăn pô mnuih, hŏ kăn mnuih sa anei gah kông thâo ôh. Hơbĭn lač mnuih sa anei mă khăn lĕ gai anei kiamat, thŭn anei kiamat, gah anăn gah kông mjai hlâo. Gah kông păđisĕt hŏng ayat Quran, gah hŏ tơtul kưn mơ̆ng ayat Quran ôh. "La yujalliha liwaqtiha illa hu." Tơl ti mdŏ hai thâo mơ̆ng pê wơlia ñu lĕ ñu jơ̆ng mai gai lai. Lăm blan lai, lăm thŭn lai. Ti mdŏ hai thâo ôh, illa hu, mlingkan ta ñu, ñu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn hadis Rasulullah hơsa kơ gah kông kơt lač, pil kông, gah pô kơt čơ Rasulullah jơ̆ng gah kông, pơ risalah mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pil kông kơt, gah pô ngă čơ Rasulullah, ti pil kông kơt hŏ mâo 40 thŭn, kơt jơ̆ng Rasulullah anei, Allah Subhanahu wa Ta'ala wah kơt ngă čơ gah kông pơ risalah, gah kông pơ tơtul wahi mơ̆ng Jibril mơnăn, ti pil kông kơt hŏ mâo kơt 40 thŭn. Yua anăn ti ƀuh lač, pê anei kơ thŭn 1441, ñu pê kang Nabi mjai anei, 1040 thŭn pê, 400 thŭn pê mơ̆ yơh. Kông kơt lač, mơ̆ng hadis an Anas, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Bu'istu was-sa'ah kahatain." Mơnă lač hadis mơ̆ng Anas. Kơt hŏ mjai lač Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt hŏ bersabda lač, "Bu'istu." Gah pô kơ čơ Rasulullah, gah pơjun kăm anei ngă čơ Rasulullah. "Was-sa'atu kahatain." Bloh nao gai kiamat anei ñu čĕ kâo. Yua kơ čơnao tơngan gai anei yơh, yua kơ tơngan čai tơngan kơh anei yơh, gai kiamat kông ñu tŏ čĕ ñu. Jĕ yua mơ̆ng ngai kông Nabi gŭ jĕ Rasulullah năn, tơl ngai kiamat akan ni tal mơ̆n ni jĕ kâo yua čơnao tơngăn ni Nabi wơh tơngăn čơnao tơngăn ni, tơngăn čai tơngăn kơ lĕ jĕ kâo yua ni yơh. Ngai kiamat. Ti antara kông kăt jơng jĕ Rasulullah, pơ ngai kiamat ni jĕ kâo yua ni yơh. Pơ năn ti ƀuh lĕ kăt mjê mơ̆n ni kơ ñu pao 400 thăn lơbih yơh. Khăn ñu lĕ kiamat ni kơ ñu jĕ. Pơntai tim dao hai găng thao gai kơmnăp ñu ôh. Mơling kăn tai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pơntai ti yua thao lĕ, almat kông ñu pĕ mơ̆n năn, tun tun ti hŏm jĕ lu mơ̆ yơh. Jĕ mơ̆ng almat si ti almat kông năn. Yua năn khăn jĕ lĕ kiamat ñu jĕ, pơntai tim dao hai thao ôh. Lĕ ngai lai ataupun thăn lai ataupun blan lai năn. Ñu khăn ni ƀă tơkai pơlu lu, ngă amal ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, taubat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hadis ngai Allah Subhanahu wa Ta'ala firman gai di dalam Quran, dia tong gơ̆ng ilmul ghaib. Ƀu kông thao, ƀu kông nao kơnao, pơm tê gai lĕ mă lĕ găng thao ƀu nao kơnao, găng nao kơ găng kông pă ni sai ayat Quran. Kyua kơ, kyua Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam Quran lĕ, "Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habbatin fi zulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabim mubin." Pi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt hŏm jĕ lĕ, ataupun firman lĕ, "Wa indahu mafatihul ghaib." Allah Subhanahu wa Ta'ala năn kơ kăt thao mơ̆ng gơ̆ng ilmul ghaib. Ƀu kông akan ni jơng mơ̆n năn kăt thao. La ya'lamuha illa hu. Tim dao hai găng thao mơling kăn tơkăn. Pơ năn găng bên lai, găng mơ̆ng jĕ lĕ, kâo năn găng kông thao ilmul ghaib, kâo năn găng thao gŭ nao kơnao, găng năn kơ hŏ tơtô kơ ayat Quran ni ôh. Đe sa kơ Allah lĕ, illa hu, istisna pi ni, mơling kăn tơ Allah Subhanahu wa Ta'ala găng kông thao mơ̆ng ƀu hăt kiamat năn. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Tơ Allah Subhanahu wa Ta'ala thao mơ̆ng tŏng pih. Mă khlong kơ kông tŏ ngŏ ƀă lŏ, ngŏ thâo, ataupun tŏ lăm ê, tŏ lăm si kơ năn, Allah thao. Tơkai thao pih ôh. Thao kơ đa, mă khlong kơ mơnơ̆ng ôh kơ tŏ ngŏ ƀă lŏ ni, tăm tŏ lăm si năn, tơkai thao tăm mơnơ̆ng mơ̆ng Allah bĕ thao mơ̆n, sơmŭn tơkai thao kơ lĕ, hŏm tơkai kan, tơkai pơjăm, tơkai kơ tŏ lăm ê, tŏ lăm si, ngŏ thâo năn tơkai mŏk, peo mơnŭ tơkai kơ năn. Kơ bĕ kông Allah bĕ thao năn pơtai mơtai mă khlong kơ kông tơkai thao ôh, mơling kăn tơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Tơkai sơmŭn tơkai la kyâo. Kông tŏ juh mă phăn kyâo kơ tŏ ngŏ ƀă lŏ tŏng pih ni năn. Phăn kyâo kơ kông juh mă la, kông pih juh mă mơnơ̆ng phăn lai, tôm mơnơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala thao tŏng pih. Wa la habbatin fi zulumatil ardi wa la ratbin. Dan ha kơ bloh, sesuatu kơ bloh. Sao jăm tam kơ bloh kông ñu tŏ lơbĭ kông sŭp, fi zulumatil ard, tŏ ngŏ ƀă lŏ lơbĭ kông sŭp. Kơ Allah thao gai lĕ kơ kông hŏm mơnơ̆ng năn. Wa la ratbin wa la yabisin. Dan mă khlong kơ kông, mă khlong kông seh, mă khlong kông thâo kơ năn, kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala thao tŏng pih. Illa fi kitabim mubin, mơling kăn tơ gŭ tŏng pih năn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala mă pih tŏ di dalam kitabim mubin. Tŏ lăm Lauhil Mahfuz, kitab kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala bơrai malaikat kăt năn, kơ hŏ tŏng pih, Allah Subhanahu wa Ta'ala thao tŏng pih. Tơkai hadis ngai kơ kông tơkai tŏ gơ̆ng ilmul ghaib ni. Mă kơ ni Allah Subhanahu wa Ta'ala jăm gơ̆ng Quran, ayat Quran. Hŏ kăn đa hŏ lăm dalil kông lĕ tim mơnuih se nao thao mơ̆ng gŭ ilmul ghaib ni kơ dalil hŏ mơ̆ng Quran, dalil hŏ mơ̆ng hadis Nabi mă kơ. Hŏ kăn đa Quran sao kơ. Yua năn hadis mơ̆ng an Ibni Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Mafatihul ghaib khamsun la ya'lamuha illallah." La ya'lamuha illallah, la ya'lamu ma fi ghadin illallah, wa la ya'lamu ma taghidul arham illallah, wa la ya'lamu mata ya'tiyal matar ahadun illallah. Wa la tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, wa la ya'lamu mata taqumus sa'ah illallah. Hadis ni hadis mơ̆ng Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt hŏ bersabda lĕ, "Mafatihul ghaib khamsun la ya'lamuha illallah." Ka ilmul ghaib ni năn, gŭ kông ghaib, gŭ kông a kông ƀăng ni, ñu mơtai lơmư jơnih, lơmư. Pơ tim tơkai hai thao. Mơling kăn tơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, illallah. Allah Subhanahu wa Taala ti mdai ôh mjai lĕ illallah wa rasulihi ataupun wa malaikatihi. Kơ lĕ ta răng illallah, ta răng kŏt Allah Subhanahu wa Taala. Ynăn mưh pka kông bŭ kông đaŏ, bŭ kông kŭmbăng, bŭ kông ghaib anei, mưh pka gơ̆ mnơ̆ng. Ti sa kơ la ya'lamu ma fi ghadin illallah. Ti mdai ôh hai thâo ôh lĕ gơ̆ anei akan anei hŏ gơ̆ kơt lăng. Hai akan anei mtai mnơ̆ng. Hai akan anei gruh tnă čra čô mnơ̆ng. Ti mdai ôh hai thâo ôh. Kăp gơ̆ anei akan hŏ brĭt tơka gơ̆ kơt lăng, akan anei jơ̆ng mă kơ ti mdai ôh thâo ôh. Illallah. Pô đaŏ tơ lĕ illallah. Lơ̆k lĕ tơ Allah, hŏ mjai lĕ lơ̆k lĕ tơ Rasul Allah, dan Rasulullah, dan malaikat ôh gơ̆. Lơ̆k lĕ tơ Allah răng kŏt. Dan ti dua ñu, wa la ya'lamu ma taghidul arham illallah. Dan ti mdai hai thâo ôh lĕ bil kông sŏ răng kmei ñu mtian. Adakah nư ñu mtian nư kai ataupun kmei, ti mdai hai thâo ôh, melainkan tơ Allah. Pơntai gơ̆ lĕ anei gơ̆ thâo đe sa gơ̆, đe sa Allah Subhanahu wa Taala hơtai mơ̆ng 4 blan mơ̆ yơh. Allah Subhanahu wa Taala čĕ ruh brai. Čĕ yơh lĕ phết nư kai kmei bloh yơh ƀăn. Čĕ ƀăn đăt nư gơ̆ thâo lĕ, nư kai ataupun kmei anăn. Yơh nư mơsăn lĕ drei nao ôh êkô hblan ataupun bil kông tian hblan ataupun hdĭt nao ƀuh ôh, thâo kơ kai thâo kmei ôh. Melainkan tơ Allah Subhanahu wa Taala brai čĕ mei bloh lĕ, nư anei ñu jơ̆ng mei, hơtai mơ̆ng 40 kai anei kơ thâo yơh kai kmei anăn. 4 blan. 4 blan anei thâo yơh kai kmei. Tapi hơbĭn lĕ tlâo 4 blan anei, ti mdai ôh hai thâo ôh melainkan tơ Allah Subhanahu wa Taala. Dan hơtai mơ̆ng kơ, wa la ya'lamu mata ya'til matar ahadun illallah. Ti klâo ñu, dan ti mdai ôh hai thâo ôh lĕ, jăn ñu mei gai lai, ñu mei bil lai, ñu mei kŭn lai, ôh hai thâo ôh. Sơmai drei gai anei tŏk đĕ tơ lĕ, ƀuh jăn ôh gơ̆ ôh, ôh hai thâo ôh, tơ čngăl tŏng bi kâo, tam kâo tơ sua kâo anei, mpin ƀăn jăn anei. Ôh hai thâo ôh melainkan tơ Allah Subhanahu wa Taala kơ răng kông thâo. Pơntai gơ̆ iâu lĕ răng kah atŭ ni yôm kông gơ̆ thâo lĕ lăm blan anei jăn ataupun lăm ngai anei jăn anăn. Hơtai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala brai tăn tơ pĕ mei. Tăn tơ lĕ jăn anăn smông tê hŏng ñu iĕ mơh lngĭ nă čŭ. Ataupun tăn tơ kai kai nă kai smông iĕ kŏ ngĭn. Pơntai Allah brai thâo tăn tơ mei bloh. Ta biên Allah Subhanahu wa Taala brai tăn tơ tŏng bin mei ôh hai thâo ôh. Walaupun ñu sman nă kơ mdai čŏng tian čao gai. Anăn ti klâo. Ti pă ñu, wa la tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Dan ti mdai hai thâo ôh gai lĕ, drei anei akan anei mtai rơbĭ lai, lŏ lai. Ôh hai thâo ôh. Drei mtai anei mtai plei lai, ataupun yơh lĕ nao ngă ji, ti Mekah Madinah, ataupun drei anei mtai anăn, drei ôh hai thâo ôh. Drei mtai lŏ lai, mtai bil lai, mông lai kơ ti mdai thâo ôh, melainkan tơ Allah Subhanahu wa Taala kông thâo. Dan akhir pih ti lmư kông lĕ ka gơ̆ kơ ti mdai thâo ôh melainkan tơ Allah anăn, wa la ya'lamu mata taqumus sa'ah illallah. Dan ti mdai hai thâo ôh gai lĕ, gai kiamat anăn akan anei jơ̆ng mei pă gai lai, melainkan tơ Allah Subhanahu wa Taala răng kŏt kông thâo. Yơh anăn khăn yơh bĕ drei tŏng bi kâo. Huĭ wai nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, dan bĕ drei pơlu lu ngă amal nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, dan tơpăt nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Kyua lĕ, tơ ih lĕ dunia anei kơ ñu jĕ mei yơh gai kiamat anăn. Kơ nă drei anei ôh ka thâo ôh. Ôh thâo čơmai lĕ gai lai, lăm blan lai ôh. Tơ gai anei, mdai ôh gai lĕ, thâo lĕ gai Jumat, gai sŏng. Đe sa gơ̆, đe sa lĕ ôh hadis Nabi mjai. Pơtai Nabi ôh mdai mjai lĕ gai sŏng lăm blan lai, lăm thŭn lai. Lăm gai, lăm blan lai gơ̆, Allah, Rasulullah ôh mdai khan, dan Allah kông mdai khan, ôh gai mdai mjai gai. Pơtai Rasulullah kơt kơ nă khan lĕ, gai kiamat kơ gai sŏng, gai Jumat. Pơtai thâo lăm thŭn lai, lăm blan lai, lăm gai lai, lăm bil lai anăn kơ ti mdai thâo ôh, melainkan tơ Allah Subhanahu wa Taala, răng kông thâo mơ̆ng brŭ anei. Yua anăn hơbĭn lai drei măt brŭ kông gơ̆ mă khan drei lĕ kiamat thŭn anei ataupun lĕ thŭn 2020 anei mdai măt gai. Lĕ thŭn 2020 anei nă kiamat yơh. Brŭ anei gơ̆ anăn kơ mjai, kông mjai lao. Răng kông pă anei sai mă yăn Quran anei, dan hadis anei. Kyua gơ̆, kyua Allah Subhanahu wa Taala khan tơ čơmai lĕ ôh hai thâo ôh, melainkan tơ Allah Subhanahu wa Taala. Yua anăn drei hŏ tơ huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, bĕ drei pơčmai, tơpăt nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, dan taat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, dan pơlu lu ngă amal ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Yua anăn pă gai anei, tah anei yơh, bơ săn lĕ lăn jĕ năm tơ brŭ, pơpnui kông tngao ataupun hŏ sŏm rŭm ôh mlai lăn kâo maaf. Hŏng ong ong dan răng kông tŏ păng tŏng pih tŏ ti tơlam bơnai Facebook tŏng pih. Kyua lĕ brŭ kông bơ săn lĕ lăm jĕ kông jăn kơ brŭ anei mei mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala hidayah mă pă lăn, bơ săn lĕ brŭ kông lăm jĕ nao. Bŭ pơpnui kông mda sŏm rŭm ôh, ataupun tngao anăn, pơnăn bŭ kơ mem saitan, kơ mem Allah Subhanahu wa Taala brei mă klăn ôh. Yua anăn, tah anei yơh. Kâo čŏng billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.